dan biarkan ampas yang tertinggal di bawah bambu. Kalau ada potongan jambu yang ikut masuk ke dalam gelas, jangan khawatir. Kita minum saja sekalian. Rasanya enak kok. Hehehe. Jus jambu ala si Bolang dari Desa Lobo siap dinikmati. Segar. Bertualang bersama orang tua dan sahabat yang saling mendukung tetap terasa seru dan menyenangkan, bukan? Jangan lupa, tetap jaga dan cintai alam sekitar. Salam bocah petualang.